pakar, semua ilmuwan yang mendalami yasengnge ilmu kesehatan sepakat, pokoknya memberi semua komentar, bahkan de' nagaga cau kanjai olahraga itu sempajangnge. Hadirin kaum muslimin, jamaah subuh engkae maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sitinajaki pada sukkuru, pada mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Narimuka ri lalenna kesempatan malebbi'e, alhamdulillah, namasei manekki Puang Allah Ta'ala, nawerekki adisi-disingeng, nawerekki kesempatan, terutamani nawerekki cenning ati, natapada engkasi pada hadere rupaiwi kewajibatta lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mamuare'i natarima sukkui Puang Allah Ta'ala pakkasiwiatta, iya mancajie passabareng, naukkarekki pammasena, nengkaki salama baik ri atutungeng linota, lebbi-lebbi pa alisungetta matti lao ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh engkae maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Engka siddi sahaba makkutana koe surona Puang Allah Ta'ala. Ya Rasulullah, eh surona Puang Allah Ta'ala, hal yakfi an yadkhulani al-jannah? Mamadaini garo, yare'ga genne'niga wala bokong, naweddingnga salama, naweddingnga mattuju laleng lisu, yare'ga muttama ri lalenna surugana Puang Allah Ta'ala. Yare'ga genne'niga bokokku. Apa iyaro Puang Allah Ta'ala nasuroki makkada, "Wa tazawwadu," e atakku, engka laloko pada pemegaiwi bokommu. Iya, apa? Engka laloko pada pemegaiwi taro-taromu iya melo'i mupake lisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji ero siddie sahaba makkutana koi surona Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Ya Rasulullah, eh surona Puang Allah Ta'ala, yakfi an yadkhulanil jannata." Genne'niga iya bokokku, genne'niga amalakku upake muttama suruga. Fa iza fa'altu, narekko uamalakenni, ugaukenni, ma faradallahu alayya, iya anu napparelluangnge Puang Allah Ta'ala masse ria. Jadi parellu-parellumi kasi e. Ya, gangkana me, karena makkutomiro kesempatanna, tuli mapepe'i, ya, parellumi. Pokokna mabbere jama'ni ibaratna, iyena purana mabbere selleng tappa luppe'ni. Kada purani, selesaini. Nah. Aga nappabelliang Nabitta? Makkedai, "Na'am, gennani iyatu. Yakfi alaika, gennani maiko lao ri sesemu. Ayyadkhulakal jannah, pattamaiko lalenna surugana pabbesena Puang Allah Ta'ala." Jaji sininna masalah malebbi engkae hadere, bennengnge engka siddi tau, siddi umma selleng, iyami bawang naandalkan sebagai bokonna, makkadai naamalakenni anu nassuroangnge Puang Allah Ta'ala, mancajie wajib ri sesena, ya, iye bara sempajang, sempajang lima wettu tongeng bawang. Dena naulle tamba-tambai wero laingnge. Puasa, puasa beramalan tongengmi bawang, saba iyami parellu. Sekke, ya tongeng-tongemmi narekko engka pappedalle'na Puang Allah Ta'ala genne sipassekkereng, iyamitu nasekkeki, de Degaga sumbanganna, de naliseriwi ero. Padahal, ya, iyero amalang-amalang sunna'e, pappassukku iyokkoe parellue. Artinya memang iya riasengnge sunna, dena nato rituntauka, dena napobacciwi Puang Allah Ta'ala narekko de naiyamalakeng, naiyakia iyaro parellue, ya mancaji patteppangngi naseng gurutta. Makkeda iyatu sunna-sunna'e mancaji patteppangngi okkoi parellue narekko engka abala parellu kurassukku bateta mamalakengngi, kurassukku bateta gaukengngi. Jaji engka nengka siddi wettu yutanaiwi gurutta almarhum Kiai Haji As'ad okkoi murid-muridna. Makkeda, aga je tujuanna iyaro sunna-sunna'e, gurutta? Makkeda iyatu sunna-sunna'e yakkalebarakengngi narekko olahragawan, iyatu sunna-sunna'e latihannai. Jaji, de'gaga siddi olahragawan siap melo mengikuti siddi pertandingan, de' naawaliwi nasaba berlatih terlebih dahulu. Iyako engka siddi tau menghadapi siddi pertandingan, pertandingan agi-agi, uppanna-uppanna na de'na terlebih dahulu tuli berlatih, pabbiasai alena, kadai macce tongemmi iyatu. De' naulle berhasil narekko de'gaga latihan. Makkotoni tu akkalebarakenna iyatu sunna'e ko tujunna parellue. Narekko iya tongeng bawang iyatu parellue, ya parelluni, tapi keberhasilatta kira-kira agak tipis-tipis narekko de'na iawali nasaba berlatih lebih banyak. Makkoro naseng batena gurutta almarhum. Makanya naanjurkan makkada de', sepanjang engka kesempatan, sepanjang engka kemampuan, amalakengngi, fastabiqul khairat. Mari kita selalu berlomba-lomba. Mari kita selalu berusaha. Idi terdepan, yako weddingngi idi mancaji contoh, yako parellu idi mancaji motivator lokkoi tau laingnge. Sehingga iyaro tau laingnge terpanggil i untuk ikut melaksanakan bersama-sama dengan kita. Tapi andai kata engka siddi tau, iya memang tomi kasi kemampuanna ero mamalakengngi anu nawajikengnge Puang Allah Ta'ala, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, genne' niyatu, wedding niyatu passabareng mutama suruga. Cuma iyero ameloketta yarega, yamminasaiye melo muttama ilalenna suruga, ya tentu pada mamminasaki makkeda, "Tennapodo kasi." Iya, termasuk mariolo-rioloka, termasuk iya masija-sijakka. Jaji, guys, sininna masalah malebbi engkae hadere. Iyako iyamiro yamalakeng, insya Allah, tike naiyatu. Iyana iyatu siddi cara untuk lolongengngi pammasena Puang Allah Ta'ala nengkaki salama. Tapi makkedai gurutta, engka enneng onroang naonroi Puang Allah Ta'ala mappitangngi baccinna lokkoi siddie tau. Okkoniro massangka-sangkani Puang Allah Ta'ala, seolah-olah makkada okkotoni naonroi Puang Allah Ta'ala iyewe mappitangngi wettu kaminang macaina okko siddi tau narekko nasia-siakangngi iyaro anu yapparelluang. Jaji, ireke-rekeni iyaro napparelluangngi Puang Allah Ta'ala lokko idi. Narekko isia-siakang iyatu engka enneng onroang naonroi Puang Allah Ta'ala, okko ditu napasiruntukeng tongenni, napaduppaiangeng tongenni, makkeda de' muduppai. De muperhatikangngi, muduppai corobiangiwi. Muduppai de mumelo perhatikangngi anu wassuroangnge. De mumelo niniriwi anu wappesangkangnge. Enneng onroang naonroi Puang Allah Ta'ala mappitangngi baccinna lokkoi siddi tau passia-sia iyaro kewajibangnge napparelluangngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda tega iyaro? Nomoro siddi iyanaritu narekko ipakke dalleki iyewe tauwero, de namabbarakka dalle'na. Ya, deha nakkada de gaga dalle'na, yarega makkada de naipakke dalleki. Wedding jaji masempui dalle'na, wedding jaji maegangengngi waramparanna, wedding jaji manasa, naseng te makkada maccolo tongeng je dalle'na. Tapi narekko engka tau passia-sia iyaro kewajibanna parelluangngi Puang Allah Ta'ala lao ri alena, nomoro siddi naonroi Puang Allah Ta'ala taroi baccinna, iyanaritu narekko iwerengngi dalle, iwerengngi pammase, iyaro pammase nalolongengngi de igaga barakka. Padahal sitongeng-tongenna pada yamminasaiye, pada yakkattaiye, nato makkareso, nato massappa, nato mappallauang, tammakkadaki bosi, tammakkadaki wella kesso, tammakkadaki wettu cekke, wettu pella. Kadang-kadang kita ini degaga ipasibettu-bettu maneng wettue, ipasibettu-bettu maneng kesempatangnge. Jangankan melo beristirahat, melo leppang-leppang, kadang-kadang anrewe inungnge itunda nasaba ameloretta makkada nato masija, nato to masija mallolongeng. Iyena mega solangiwi saisanna idi umma sellengnge. Pokokna narekko wettu jama-jamanni, wettu aggalungenni idi bapak-bapak e, iyaro maggalungnge, maderri ladde ero bae. De nasempajang subuh nalo galungnge. Jumai, manessani je naengkalinga, kada yobbini massempajang, hayya 'alas shalah, pada laoni, itu bangi iyatu, sebenarnya iyatu suara Allah yang diwakilkan kepada muazin memanggil kepada sebuah orang-orang beriman. Yaitu suarana Puang Allah Ta'ala itu. Cuma naiwakilkangngi lokkoi rupa tauwe, terutama ni ero muazin, makanya muazin itu sangat mulia, sangat dihormati. Sangat tinggi nilainya, narekko engka mamalakeng iyatu, engka tuli malai sara, melo lao tuli mangobbi ko masigi e massempajang, iyatu onroanna matu, iyatu pabbangnge. Iya, iyaro Bilal, sahabatna Nabitta. Depa gaga tau tama suruga, engka memanni pabbirittana koe Nabitta makkada, Bilal, engkai seppa-seppa'na sandala'na. Ibirittaiyangngi Nabitta makkada, "Iye Bilal e, engkani onroanna, engkani mannessa makkada tuli suruga." Nasaba ero jama-jamang tuli mangobbi, tuli mapparingerrang. Biasa tosi ero to macawe-cawe e bolana ko masigi e. Ko maloppoi oninna masigi e ko bangi, ya, banna, pa toje ro makkokkoe maderri masija ladde te poniwi suarana masigi e ko menjelang waktu salat. Padahal iyatu memang parellu ibatasi, nasaba ko tu sideppena masigi e engka wedding jaji engka tau maladde lasana, wedding jaji engka anana okko tu pattasselengeng. Ya, de marigaga ibatasi, apalagi empa ero dewan masjid iyatu naatoro suarana anue. Tapi narekko yangobbireni sempajangnge, de tu gaga, de nibatasi, isuro makkada peloppoiwi saddammu. Narekko yangobbireng, nasaba magai suara azan itu hakikatnya adalah kalimat-kalimat panggilannya Allah kepada kita, kepada umat Islam, terutama ni lokko mateppe'e makkada, "Iza nudiya lis-sholati fas'au ila zikrillah." Iyako yangobbirenni, yattampangenni sempajangnge, fas'au ila zikrillah. Apparri-parri manenni, salaini. Iyaro idi maderri ladde iyaro pajjama anui kasi, we, tulia maero parensi makkedani semmo je tu Puang Allah Ta'ala. Tuli suroi Puang Allah Ta'ala bijaksana, Pak. Tuli makkeda, "Naisseng mua tu je Puang Allah Ta'ala makkeda mapepe." Padahal iyeko soal pepe mi, ai, de je tu nengka napaja. De nengka napaja, makanya Nabitta makkedai, iyako soal apepekeng, "Lau kana li ibni Adam wadi'ani minaz zahabi wal fiddah," andai kata engka tau napakkoa asogirenna, asagenangenna, atuo-tuongenna, duani tanete salaka mammesseng, dua toni lompo ulaweng mammesseng. Makkedai Nabitta, depa napuas itu tauwe, dia akan bercita-cita, masih akan berangan-angan. Makkedai, "Labtagha tsalisan," uppanna ganna tellu tanete salakaku, uppanna ganna tellu tanete ulawekku. Makanya biasa nirita. Sogina nakkomi, wei, losi maddare komi, losi na anu, koro kapling tana komiro Kalimantangnge. Ya. Alhamdulillah, makanja sa. Itona tu idi kekurangatta idi umma sellengnge nasaba makurang sogi, terutama iyero malaboe. Tapi iyako mega tongammi bawang ipaddeppungeng, ikapling tongammi bawang naikuasai pribadi, engka masigi sideppe bolana, engka pengajian sideppe bolana. Alena dena nasempa tama masigi e. Tania toni duina melo mengalir-ngalir tama masigi e. Ai, de gaya na bahasana iye naseng Nabitta makkeda, "Labtagha tsalisan." De napaja tuli mannawa-nawa uppanna ganna tellu tanete asogirenna. Wa ma yamla'ul butun, na de gaga wedding pasadari tauwe illal butun, kecuali natenre'pi tana matu, tamapi ko ilalenna tanae, nainappa sadar makkeda, "La, isalai tongenni je pale kasi e." Itu gare ko ibacanni talakking to matewe. Ibacanni ero talking, ero to matewe ko kuburu e. Tokkonni iyatu to mate ko ilalenna, iyatu tania tu jasadna paseddi. Hadere'ni nyawana iyaro to mate, ipattama pemeng okko ilalenna jasadna sasaba melo iutanai, melo ilauwi pertanggung jawab. Gilingi massaile iyaro to matewe, wah, nasapui rupanna, makkeda, "La tangina tangngana, engka tongenna kasi pale e massala-sala. Engka tongenna kasi e ale-ale, tangindo'na, tangambo, tassahaba'na." Padahal iya tempoku tuo, maja'nami makkeda, di mana dan kapan saja selalu dikelilingi oleh sahabat-sahabat, oleh keluarga-keluarga. Naiya makkokkoe de' manenni gaga kasi la. Nanawa-nawaini ro makkeda la, aga nako makkoe, engka tonga tau tu mate, nasengnge te makkeda, namo sempajang parellue maka to jarang, makarejjing, apalagi makkeda melo itamba-tambai. Jadi nomoro siddi nonroi Puang Allah Ta'ala patatteppai baccinna lokko siddi to corobiangiwi kewajibanna, iyanaritu dalle'na de' nipabbarakka. Ai, cappu bawang. Iya makkokkoe samanna malomo ladde'ni saisanna tauwe mompo dalle'na. We, anak-anakna anak bolaini oto. To de' gaga jaba-jabana mannessa, alhamdulillah. Ko iritai. Tapi iya tosi ko iritai ammasa'na, iritai manfaatna, ai. Samanna iyaro marejjing monro bolana. Marejjing monro bolana saba tuli katau-taurengngi. Iya mattopa wita nalaris jama-jamang basana iyaro ko wenniwi. Na iyatu wennie pura natorina Puang Allah Ta'ala makkeda manyameng memetto iyatu matinro tauwe narekko wenniwi. Iya tosi narekko essoi manyameng memetto iyatu narekko esso tolo massappa-sappa dalle. Itu, "Wa ja'alna naumakum subata, wa ja'alna nahara ma'asya." Iyaro ko wenniwi memang naciptakan Puang Allah Ta'ala makkeda onrong assau-saungetta. Yako engka tau pekerjaan setiap harinya, tuli wennipi namajjama mawatang, ko napolei matu iyatu lasa iyatu. Marejjing salai onroanna to bangsana iyatu. Iyapa namatinro ko essoi, apalagi ko matinro iye tinrona eleni, ai. Iya ko engka tau pattinroang ele, nomoro siddi makunru dalle'na, yang kedua, iyewe tauwewe to bolai lasa. Kan makkeda ero Nabitta, "Al barakatu fil bukuri," barakka'e okko ele-kele'e. Tongenna aja tapabbiasai aleta matinro ele, to kalasi, to makuttu biasa, to makkoetu. Yakko engka pale to marajing, iye, nasaba tuli wenni mattomi jamanna, bahaya matu ko balasa itu. No, de naulle kedoangngi lasana matu itu. Nasaba magai napasisapi wettue. Cocok matto ero naciptakan Puang Allah Ta'ala masalah wenni onrong istirahat assau-saungeng, wa ja'alna nahara ma'asya, narekko esso onrong assappa-sappareng, onrong makkareso. Tau corobiangi kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala, deni pabbarakakeng dalle'na. Yang kedua, nonroi Puang Allah Ta'ala, mappitangngi baccinna, iyanaritu ilaleng kehidupan sehari-harinya, teddengngi anu niamminasai maneng ko ilaleng kehidupatta. Aga ero, meloki tentram, meloki bahagia, meloki aman. Yakko engka tau nacorobiangi kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala, marejjingngi sappa iya tellung rupae koi alena. Ketenteramangnge, kebahagiaangnge, keamanangnge. Tuli naompori rasa was-was. Okke bolana, de namanyameng pappeneddinna. Moloiwi hidangan okke bolana anu makanja-kanja e, de gaga naulle ipalabe. Iya si ipangolo, iya si ae angka tangan. Kopi pangoloang, susu. Aga je pale, sokko, roti. De je gaga na. Iya ilaleng iya malasai, de i gaga. Tapi iya tu idi, ko to mabbicara lise. Iya tu passempajangnge, pabbere jamae, Pak, malampe umuru'na tuli madising iya tu. Yakko meloki buktikangngi, tuli laoki mabbere jama. Insya Allah kalau moki mabbere jama, malampe umuru'ta itu. Insya Allah, Bapak. Tabalakkamui, tiloki mabbere jama, Ibu, insya Allah malampe umuru'ta. Oh, bicara lise. Tapi intinya okko makkeda narekko tuli amalakengngi, iyaro kasiddi bo judulnya Mukjizatul Al-Quran. Mukjizatna Akorangnge yang khusus membahas masalah salat. Semua pakar, semua ilmuwan yang mendalami yasengnge ilmu kesehatan sepakat, pokoknya memberi semua komentar, bahkan de nagaga cau kanja i olahraga itu sempajangnge. Mo rata-rata yang memberikan komentar di situ nangakuri, padahal tania selleng. Makkeda iya tu sempajangnge de naga. Jaji itu biasa to panrita, bangsana anre gurutta, de nengka nalo irita lari-lari ele. De nengka nairita makkeda lao lapangangngi maggolo-golo atau de nengka nairita. Tapi alhamdulillah, yakko iritai pada umumnya anre gurutta sehat-sehat. Kada agai olahragana okkoi sempajangnge. Okkoi sempajangnge. Iyaro terutama naseng, iyako to purana naseng massempajang, ya, yang dimaksud di sini sempajang-sempajang sunnah ko tengnga benniwi, iyako wettu sempajang penninna. Iyaro naseng ko tudang-tudanni naseng memberikan ketenangan jiwa, memberikan kesejukan, Pokokna okkoni ilolongengnge nikmatna yasengnge sempajang secara langsung narekko to purana massempajang. Sicocokni nasengnge Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Iyatu sempajangnge, iyatu pakkasiwiyangnge, iyatu massikiri-sikiri'e. Nilai tambahnya dalam hidup kita iyanaritu tatmainnul qulub, napancajiwi oro atitta tuli tenteram, tuli bahagia, tuli merasa aman. Nah, jadi alhamdulillah. Naweriki siddi, tapi iya tau passia-siai kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, naonroi Puang Allah Ta'ala mappitangngi yarega pasiduppangengngi baccinna atanna, iyanaritu de igaga yasengnge kebahagiaan, de igaga yasengnge ketenteraman okko ilaleng kehidupanna. Makanya itu irita mega. Ai, de gaga. Kanja'na bolana tapi mabbuleng-pulengeng, de nengka namatinro koi bolana. Kegi pale mega matinro ko itu pallawangengnge. Ko pallawangengnge kasi la gangka'na maderri ladde, engka to sogi, engka to mega, mega waramparanna, nasaba tamabbarakka toni, nacabu toni Puang Allah Ta'ala kebahagiaangnge, ketenteramangnge. Gangka'na iye pada manyameng ke komitue wiri-wiri lalengnge. Atau iye pada manyameng nasedding narekko nasalaiwi bolana, nasalaini anakna, nasalaini keluargana, nasaba magai, de mattoi gaga yasengnge ketenteramang ko ilalenna. Padahal mestinya yetu bolata, Nabitta bolana tania to bola istimewa dari segi penampilan, biasa-biasa kasi, bahkan menjadikan yako purai Nabitta matinro, irita iyaro bekas-bekas pala pakaromae koe pali-palinna okko mai alakke'na. Nasaba salima apa? Pala pakaromami iwitta-witta na yonroi matinro. Tapi aga naseng Nabitta, onro nyamenna, kebahagiaanna, ketenteramanna narekko istirahat-istirahat ko bolae napauangngi, tapi makkeda, "Iyatu iya bolaku, baiti jannati, iyatu bolaku padai ke ilaona suruga okko iya. Surugaku iyatu kasi bolaku." Iya we. Jaji, tania to itu makkada penampilanna mewah, istimewa, pada salassae, pada makkada istana. Tapi yang kita cari, yang kita butuhkan di dalam rumah itu adalah ketenteraman, kebahagiaan, kedamaian. Tapi marejjing ilolongeng iye ri sesena tau corobiangi kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, naonri Puang Allah Ta'ala. Seolah-olah koni makkada de, ko mettoni melo pajinnaiko. Kada kega, maka tellunna. Baja sangadie narekko narapini cappa-cappa umuru'na iye tauwe, iyena yasengnge sakaratul maut. Ai, okkoni ipajinnaisi. Sakaratul maut. Passessana menghadapiwi yasengnge amatengeng. Makanya itu Nabitta, salah satu tempat yang selalu ditunjuk, yang selalu didoakan. Nabitta na iya mappagguruangngi doae, makkada baca iya parellau doangnge. Nasaba magai okkoe, ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala, ai, penderitaan loppoi. Kega iyaro, inda sakratil maut, ketika kita menghadapi kematian, Nabitta nappagguruangngi makkada, illau doangeng laloi tungke-tungke purata massempajang. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. E Puang, tawerengnga kasi pallomo-lomo hadapi yasengnge sakaratil maut. Nabitta mappagguruangngi. Nabitta berarti baginda Rasulullah juga khawatir, Nabitta juga seolah-olah was-was makkada nalomo-lomo mukka garo kasi Puang Allah Ta'ala matu ko hadapi ya sakaratil maut. Ri sesena to corobiangiwi kewajiban, ai. Iyena nasengnge tauwe biasa engkalinga gurutta makkada, kira-kira matu bahasana lai garagaji toni, igaregge toni. Ya biasa gare, menurut riwayat makkada iyatu naolai nyawa masuk melalui ubung-ubung kita, ya itu semua dugaannya itu. Ya. Degaga kimisa makkada. Intinya, to mate maneng matu, ibu-ibu mate manekki, bapak-bapak mate to, pencerama mate to, asal ngaja jolo na iye we. Asal ngaja tetap iye jolo e. Tapi Puangnge missengi. Jadi, deki gaga tammate. Degaga to tammengalami salah satu tempat nonroi Puang Allah Ta'ala passukku-sukkui baccinna lokko siddi tau inda sakratil maut. Makanya, iya narekko puraki massempajang, satu poin, aja lalo ta'alpa, aja lalo tacorobiangi, aja lalo tabiarkangi berlalu kesempatatta, illau ke Puang Allah Ta'ala. Allahumma hawwin, peace. Allahumma hawwin alaina. Yako ale-aleta, Allahumma hawwin alayya fi sakaratil maut. Eh Puang, tamaseka kasi, talomo-lomo yang hadapi yasengnge sakaratil maut. Nasaba Nabi Zakaria, wedding poada makkeda ratusan tahun toni kasi menceramah. Nah, lettu'ni Rappeng, lettu'ni Padalloang, Lancirang, lettu'ni kega menceramah. Wai, dega makurang ladde umma'na mateppe. Jaji, naillauwi ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, alemmana pangissengengngi tujunna amatengnge, iya melo kapangnge ipangajarengngi tauwe naweddingngi tama akkalenna." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La, aja'na, mega motu cara laing." Ai, tulina gangkanna Puang kana siruntuko malakal maut. Mangolo Nabi Zakaria ko malakal maut, kada, "We, tulu mana sappo." Mucoba-cobai. Meloka powangngi, tapi makkeda makkoe, kada, "Aja'na, degaga tau mulle tahangngi tu yasengnge amatengeng." Ai, itu li millawi, millawi. Kada, tahan pale, sadia-sadiako wengka wa. Meloi pacobai yasengnge amatengeng, tapi majjanci kada aja lalo kan sibuk pemate tau. Pak mi tau motoi mate. Ipacoba-cobai. Engka malakal maut makkeda, "De, meloka pacobaiko." Nappai massemmeng malakal maut, tappa samanna makkeda, maburu-buru manenni bukunna Nabi Zakaria. Ngade maneng tu na Zakaria, aja tu maddeppe baik kasi. De naulle tahangengngi. Mappamula cappa aje ko lettu watakkale ko lettu uluku, samanna usedding makkeda, maburu-buru manenni buku-bukuku, aja na maddeppe kasi. Kada de, melo, de paje, napa je sadakku. Jaji engka tau iya tu ko makereng-kereng makkeda, "Melo siseng na je mate," makkeda, "Aja lalo, padaki matu Nabi Zakaria." Melo cobai, melo rasaka sengnge amatengeng. De paga nappai semmenna malakal maut. Maburu-buru manenni, mapeca manenni, nasaddi buku-bukunna, akhirnya tidak jadi. Begitu susahnya, begitu sulitnya sange amatengeng. Tapi ri sesena tau corobiangiwi kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala, okkoi passukku-sukkurengngi onrong makatellu naonroi Puang Allah Ta'ala mappitangngi baccinna. Yang keempat, iyanaritu onro-onroanna matu okko ilaleng alam barzah. Ai, iya toni macipi, iya toni pettakape, iya toni onroang massino-sino. Pokoknya, iyena onroang maka eppa naonroi Puang Allah Ta'ala passukkuni baccina kada, passadia memenni alemu, engkani olokolo buas e. Sengnge ko elok-elokna riolo maka, engkani balipengnge. Magi na balipeng na teppu pakkelongnge mero riolo, nasaba itu balipengnge yako issaini natoakki, subupi matu iyatu napa mono-mono iyatu ngittu'na narekko natoakki balipeng, naseng tauwe. Iyaro to biasae natoa balipeng, pa de to paje nengka. Alhamdulillah. Tapi iyatu gare monipi manu'e ko subuh nainappa iyatu reda-reda ngittu'na iyatu narekko toaki. Ai, engka toni naseng kalajengkingnge. Ai, kecil biccu maneng iyatu. Iyatu terutama iyatu. Ko do tanaini Mungkar Nakir, na degaga pappebali palu-palunna Mungkar Nakir. Mo benengi pasipulungi tolinoe makkada lo sako jolo pagiling oro palu-palunna Mungkar Nakir. Na majeppu de naulle siddi tolino. Siddi lino massama-sama lo pakedoi, padami bere-berewe koro pada maddeppe, dega ulle, depa naulle pakedoi ro palu-palu. Na iyana matu iya melo tuli sempu-sempu ko linrota. Iyana melo matu sempu-sempu ngokko uttuta. Cedde-cedde kada, "De silo berejama kasi, padahal naulle mopa." Iyami pa mangitung-itung cedde, "De silo berejama." Palu-palunna pa matu Mungkar Nakir iye. Lanre uttuna iye, napa makkada la benneng upassa-passa moi pale aleku. Makanya narekko to sehat-sehat Bapak Ibu, ko engka mopa wettu, tanggunakan wettu. Saba memang engka dua pammase tu kadang-kadang kita corobeangi, de naihargai. Iyapa matu iyatu ko kurani, ko mammulani cedde taccedde iyatu kura talao, inappani isadari makkada la manu ni. Jadi iyaro narekko iye duae nomoro siddi iyanaritu adisi-disingetta. Iyako de topa na metto ladde uttue, anu memang ni lo masigi e, iyako de topa na tuli more-more, de topa na tuli mare, raji-raji memang. Yang kelima, naonroi Puang Allah Ta'ala mappitangi baccinna, iyanaritu di titian siratal mustaqim. De gaga tau de nalalo koro. Cuma engka tau matu lete ko siratal mustaqim, pada bila takkajoe, tapi engka tau pada laona makkada, bembe meloi pano saloe, iyatu bembe e yoloi monri mataha maneng ajena, nasaba iyaro bembe de naulle kasi lalo ko tengngana wae, tapi makkoni tu tau corobiang kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Onro sussana. Terakhir, naonroi Puang Allah Ta'ala mappitangi baccinna ke atanna corobiang, iyanaritu nataroi Puang Allah Ta'ala onrong araddekenna okko ilalenna ranaka paccallanna. Rimakkuannanaro kesempatan kita semua untuk memperbaiki, untuk menyelamatkan diri kita. Pada toha nappasengengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo mumate ri tengngengkamu pattentuangngi alemu makkeda salama. Pekkoi bateta yakiniwi, pekkoi bateta tentuangngi makkeda salamaka. Narekko tamalakengngi parentana Puang Allah Ta'ala sibawa madeceng, insya Allah salamaki. Narekko taniniriwi pappesangkana, insya Allah tanra-tanrana itu makkeda, iye to mannessa makkeda to salama bangsana. Iyana sekira-kira wala apparingerrangeng ri kemanengnge, termasuk aleku sendiri. Mari kita mengamalkan, mari kita melaksanakan kewajiban kita lokko Puang Allah Ta'ala, terutama nia iwajikangnge, ko engka tona kesempatan, kemampuan tambah-tambaiwi cedde sunnah, alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan amalan ini kita selamat dunia sampai akhirat. Kita berdoa bersama. Mari natarima Puang Allah Ta'ala pare doatta namase manekki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad ya karim. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Warhamna fa innaka antal khairur rahim. Allahumma ij'al hazihi jam'an mubarakan wa tafarruqan ba'da hadza tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.